Mathew Mathmallow Davies yn erbyn fi, Caryl Bryn. O'n i'n meddwl bod fi'n cael gêm o snakes a ladders, ond na. Warhammer, Age of SIGMAR. Dewch i ni gael gweld sut hwyl ges i ac un o celebs mwyaf byd Warhammer arni. Felly, Mathew, chdi di'r cynta ym Mhrydain, yr ail drwy'r byd i gyd yn Warhammer. Be ydi Warhammer? So, Warhammer yw gêm strategol sydd ar ford, chwarae ar ford, chwarae dy miniatures fel hyn. Chi'n prynu a ti'n tyfu nhw lan a wedyn chi'n peintio nhw a chi'n chwarae dros pwyntiau a mae dy dice rolls, mae tab mesur, mae lot o ffon a mae lot o pethau i wneud yn y gêm. Faint o bres wyt ti wedi rhoi i mewn i Warhammer? Fi wedi wario rhywbeth amdano, maybe 3 neu 4 mil. Faint o bres wyt ti wedi wneud allan o chwarae'r gêm a faint o bres wyt ti'n ei ennill mewn cystadlaethau, falle? Ar y thing mwyaf, chi'n gallu ennill rhywle am bwyty 100 neu 150 pint. Wyt ti'n celeb yn byd Warhammer? So, celebrities yw gair. Dim neb yn hoffi defnyddio, ond yn Warhammer, pobl yn gwybod mi o'r enw Mathmallow. So falle, ie. Felly, mae gennym ni dap mesur, deis, figurines. Be sy'n mynd ymlaen? So, mae'r gêm Warhammer yn cael ei rhoi lawr i 5 tro, a yn y 5 tro mae 5 phases. Mae'r hero phase, movement phase, shooting phase, charge phase a combat phase. A ni'n defnyddio tab mesur os ni moyn symud, a ni'n defnyddio dice os ni moyn rholio i weld shwt i ataco a pwy sydd yn cael ei lladd. Gwych, wel, pob lwc i chdi, a gawn ni gario ymlaen efo'r gêm, felly? Ie, falle. Hw. Hyfryd. Hw. Mae rai fi gyfadda, mae mhen i yn troi efo'r holl wybodaeth. Mae llawer. Ie. Felly, o diolch am y gêm. Dim problem. Braint cael chwarae yn derbyn di, er bod gyda fi'n llawer o syniad be o'n i'n neud. Ond diolch i chdi, Mathew, a pob lwc i chdi eto. Dim problem, diolch yn fawr iawn.